Hello, Evening Care faucet. Evening Care faucet pen i zat ciangin a deep cleanser kizang masa a, tua ciang foam cleanser, tua ciang peeling gel, peel off mask kizang hi. Mi tampi takin ahi Atomy Care faucet pen a zat uh ciangin a ka mai tawh kilem kei, ahih kei leh ka mai a tangsia tam lua po lua, ka zat ma hoih in a, ka zat khit ciang hi ci kei a ci zong om in, en tuate a dingin a le a theina lote a ding ci nei, Manglai Mangpau a bel kicing zaw ci nin, a zong na hi ei pau tawh hi nuam sia kei man na hi ning. Hi deep cleanser pen i zat ciangin i nuh ciang i mai pen minute 3 bang peuhmah nuai ngingei phot ding maw. Nuai ngingei phot dingin tua ciang hi foam cleanser tawh minute 3 bang mah nuai phot ding. I nuai khit ciang tui tawh silsiang liau ding hi inteh. Tua ciang peeling gel tawh zong minute 3 kim mah hi ding a. Tua ciang mantak ciangin a hi pen peel off mask i zat ding ciangin a i mai keu ding, khut keu ding, a keu tawh i mai a zut dingin ka na kha nuh a nuh ding ci mai nei he. A keu dong minute 30 bang maw koih ding, a keu tak ciangin a kikhop theihna tua lakhek ding. Ina hi deep cleanser pen a hoihna tawm ngen le hang. Hi deep cleanser i zat ciangin a i mai pen, i vun, i mai vun pen khauh mahmah tui lut thei lo in a Pasian ang bawl ahi mah bangin. Ahi zongin hi i zat ciangin a i vun sung a lut suk in a i mai thuap nguk thuap sang i bang a phate sung a lut suk, a tawng a lut suk in a a hoih lo dead skin te nungta sak, tua ciang tangsiat a suak nuam a nin nam khempeuh le mai hoihsak lo khempeuh hin sawp siang ci ni maw, pusuahsak ci ni, pusuaksak. Tua hi cianga hi teng i zat tak cianga i mai a hoih lo khempeuh pusuak maw. In tua a masa lam bang zezen pen i mai tua dan a hoih lo kei a kilem lo ding bang tawh ang kibang zezen ahi zong kisam lo ding ahi mana a tua ci zaw hi ci kitheisak ni hang. Hi ngel pen hi deep cleanser le foam cleanser pen zong gol zaw deuh pah ina. Hi pen nitak sima zat ding hi a. Hi zong hi peeling gel le peel off mask pen kal khat a nih vei ahih kei leh thum vei bang zat lengleng ding hi. Teng pen mai pawng tenna kici hi. Hi teng pen nitak sima zang leng hoih maw hi. Atomy Evening Care faucet pen a zang siamte a mai hoih mahmah, geksuah mahmah. A masa lama a kilem keng a cite zong tawpna lama hite lo ta hi thei nawn lo hi, om kei leh kei ka mai hoih lo ding cih bang zong dong ina mite om ta hi. Tua ahih manin hi tawh kilem keng a cite pen a zuaupi hi zaw, a theihna loh man zong hi zaw kha thei ding hi. Hi bang hang kilem lo ding, bang hang kilem ding hiam ka cih ciangin a hite pen chemical pa vet lo hi, amau tabawa tawh a bawl siset ahih manin a kilem lohna om ngiat lo a ci kai ve. Amau zong kilem lohna om lo hi a ci, tabawa vive cianga kilem lohna om lo hi. Tuna mai nuhna tampi takte zong i nuh laitak hoih sesan ahi a nunggu pen hoih lo hi cih pen chemical pa ahih man hi. Tua manin hi na zat ding lunghiang kei in zang in, lungnuam takin zang in. Na mai hoih dih kek ding hi.